El idioma que se habla o escribe en todos los países hispanoparlantes se llama castellano o español, porque se originó en Castilla, España. Se lo denomina de una u otra forma, indistintamente, aludiendo a su historia o a su uso oficial. Entre los latinoamericanos se prefiere la designación de castellano y entre los europeos la de español. Cuando los españoles llegaron a América, el idioma castellano estaba en su apogeo y hacía varios siglos que se hablaba en la península. ¿Cómo se formó este idioma, juzgado por Carlos V como apto para hablar con Dios y alabado por su sonoridad de palabras y flexibilidad para expresar un concepto? La tarea fue lenta, ardua, obra del tiempo y de ese secreto espíritu que preside todas las creaciones que habrán de perdurar. Aunque puestos de acuerdo de que debió existir un idioma primitivo en España, los expertos de la lengua no han podido determinar la ciencia cierta de cuál fue ese idioma. Se sabe que al llegar los romanos a la península, se hablaban ya las lenguas de los antiguos pobladores, entre ellas el íbero, el vasco, el celta y el celtíbero. Esta última conjunción de la nombrada en primer lugar y del celta. Los romanos del siglo III, antes de Jesucristo, que llegaron a España, llevaron el latín, pero no el clásico, en el que se expresaron los grandes escritores del imperio, como Cicerón, Tito Livio, Virgilio u Horacio. Aquellos hablaban un latín vulgar, el del pueblo, agricultores o pastores, y al ponerse en contacto con los pueblos que iban conquistando, trataban de aprender las nuevas lenguas y, por supuesto, de imponer la suya. En el caso de España, los romanos españolizaron su latín y los españoles latinizaron sus lenguas. Tan importante fue el aporte que en el idioma castellano actual se considera que el 70% de sus voces pertenece a través de formas derivadas al latín. Como conquistadores, los romanos trataron de llegar a todas las tierras que dominaban. Asentados en España, intentaron vanamente de enseñorearse en la región vasco-cantábrica. El lugar era de difícil acceso y sus habitantes de indomable valor. Por eso, el vascuence es el único idioma de la península no romanizado. En el año 409, los bárbaros, que ya habían descendido desde el norte sobre los pueblos europeos y se desparramaban por las tierras del Mediterráneo, invadieron España. El imperio visigótico se estableció entonces en las tierras que un día habían sojuzgado los romanos y en ellas permaneció durante 3 siglos. Las huellas de esa dominación se dejaron sentir por las lenguas peninsulares. Se considera, sin embargo, que el aporte fue menor del que debió haber resultado de tan largo periodo. Larga fue la estada del pueblo árabe en la península española. Después de haberla sometido en el año 711, durante 8 siglos, los idiomas que iban gestionándose en España recibieron el aporte de voces arábigas. Si bien no importantes desde el punto de vista de la cantidad, decisivas en cuanto a matices, que habrían de enriquecerla con respecto a la sonoridad y color de la lengua. De este modo, paulatinamente se fueron formando las hoy denominadas lenguas romances españolas o lenguas neolatinas, habladas todas en la península,
el catalán, el aragonés, el leonés, el asturiano, el gallego, el castellano, etc. En Europa, paralelamente, se formaban otras lenguas romances como el provenzal, el francés, el italiano, el portugués y el rumano. De estos romances, el primero que se habló con mayor perfección en España fue el gallego, pero no tardó en sobrepasarlo el castellano, sobre todo por la obra del gran rey Alfonso el Sabio, que lo impuso como lengua oficial de su reinado en el siglo XIII. Pero solo antes del siglo XV, por intervención de los reyes católicos empeñados a lograr la completa unificación de su reino, se convirtió en la única lengua oficial de España. Del latín nos vienen voces como planta, ánimo, libro, aurora, ardor, honor, romano, mundo, óleo, tribunal, etc., pero no representan variantes en su forma. Abertura, hervor, ladrar, amigo, ejemplo, bueno, señor, águila, etc., que sí tienen alguna leve alteración respecto del vocablo original. Y también ojo, letra, pueblo, pobre, pecho, hombre, dueño, alma, etc., que por el contrario aparecen muy modificadas. Perduran en el idioma elementos del vascuence: ama, alpargata, becerra, cencerro, guijarro, ganzúa, modorra, pizarra, izquierdo, risco, etc. Y del griego, desde luego: teología, ídolo, limosna, Biblia, apóstol, ángel, mártir, atmósfera, fotografía, meteoro, análisis, y los inventos que van apareciendo junto a manifestaciones de la ciencia. Del godo o del germano: bagaje, blascón, botín, brida, dardo, escolta, esgrimir, espuela, esquife, guante, guerra, norte, orgullo, y nombres propios como Elvira, Alberto, Adolfo, Enrique, Fernando, Ramiro, Rodrigo, etc. Y del árabe ni hablemos. Aprovecha en suscribirte antes de que se te olvide y activa la campanita para recibir todas las novedades. Almacén, álgebra, alcalde, alguacil, alquiler, cifra, atalaya, tambor, aduana, arroba, jazmín, naranja, alférez, almirante, etc. Como lengua viva, el castellano ha recibido y dado también el aporte de otras lenguas romances como el italiano, el francés y el inglés. Muchos citanealismos, que es como se le llama a las voces que proceden de este idioma, se incorporaron durante el Renacimiento y la dominación española en la península itálica. Por ejemplo, saltimbanqui, gaceta, soneto, banca, fragata, piloto, aspaviento, carroza, tachada y piano. También la incorporación de gacilismos, voces de origen francés. Es como la antigua data, entre ellas las palabras paje, jardín, sargento, manjar, jaula, cofre y bajel. Y otras más modernas, desde luego, como coqueta, restaurante, merengue, biberón, comité, cliché, budín, popurrí y chantaje. De los anglicismos, las palabras de procedencia inglesa podrían citarse, por ejemplo, fútbol, club, líder, bistec, récord, estándar y yate. También los americanos hemos contribuido en gran medida a la formación del idioma. Nuestros aportes se llaman americanismos y provienen de las lenguas que hablaron los aborígenes del continente americano, como quechuas, aztecas, mayas y otros.
Y colorín colorado, espero que esta historia te haya gustado.